Cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. Kochani, dziś gościmy w sztolni u królowej Luizy. Kopalnia Guido, Muzeum Górnictwa Węglowego w Zabrzu. Nie może was tutaj zabraknąć. Cześć, tu Sławomir. Cześć, tu Kajra. Cześć Bogdan. Rozkręcamy dla was śląską karuzelę. Zaczynamy! Jak tydzień bezrobotny chcesz pożegnać, to czas ci na to dzień najlepszy do. Chwil po raz przyjaciółmi chcesz wyjednać, to los ci na to dzień sobotni mo. Zapakuj pora rzeczy do koszyka, do przyjaciół wyślij krótki SMS. Jedź tamkaj smutku, kreskaj gro muzyka i nastrój dobry tyż koniecznie weź. Weekend na działkach, śmiechy w altanie i te rodzinne, wielkie letnie grillowanie, wielkie rozprawy i babskie klachy, zaś beczka piwa i kołoca ze dwie blachy, zaś będą tańce przy lampce wina, przy polityce zaś prowadzi się rodzina. Weekend na działce to takie wczasy, na wtoreczek oż od poniedziałku bez 6 dni. Zaś szwagier będzie patrzą na twe grządki, kobietki zaś przepisy puszczą w ruch. Teściowo skrytykuje twe porządki i doci rada jak uniknąć much. A jak się zećmi to przyjdzie ta chwila, a wtoro każdy czekał jak tam w los. Dostaniesz nominacja mistrz od grilla i zaś pokorzesz jaki skarb w ogródku masz. Weekend na działkach, śmiechy w altanie i te rodzinne, wielkie letnie grillowanie, wielkie rozprawy i babskie klachy, zaś beczka piwa i kołoca ze dwie blachy, zaś będą tańce przy lampce wina, przy polityce zaś prowadzi się rodzina. Weekend na działce to takie wczasy, na wtoreczek oż od poniedziałku bez 6 dni. Zaś będą tańce przy lampce wina, przy polityce zaś prowadzi się rodzina. Weekend na działce to takie czasy, na wtoreczek oż od poniedziałku bez 6 dni. Elegancko, to w Anglii powstała ta maszyna. Tak, w Anglii powstała, przypłynęła do kopalni Nowy Wirek, później Halemba Wirek, no i docelowo wylądowała u nas w kopalni jako taka stalowa bestia do pokazania, jak to z energii elektrycznej można było wytworzyć sprężone powietrze, które rurociągami w dół do maszyn, urządzeń w kopalni zasilających opuszczane. Czyli dzięki temu urządzeniu górnikom było zdecydowanie łatwiej, co? Łatwiej pracować, mniej się napracowali, bo już część maszyn zastępowała ich w tych trudnych robotach. No i
taka namiastka tego Ja stalowego. też mam taką maszynę, która mi robi ciśnienie w domu. Trochę za późno, żeby zmienić cały świat. Nie mogę mieć wszystkiego dziś, a w zamian nie chcę nic. Rozumiem, trzeba było wtedy ostro grać. Nie chciałem nic dla siebie mieć, wolałem być. Jeśli wierzysz w swoje szczęście, musisz żyć tym cały świat. Jeśli pragniesz jeszcze więcej, podziel się, by innym dać. Jeśli wierzysz w swoje szczęście, musisz żyć tym cały świat. Jeśli pragniesz więcej, podziel się, by innym dać. To wszystko nic, nieważne kogo w życiu znasz. Potrafisz radość dać i cieszyć się do łez. Przed tobą wiele chwil, dla których warto żyć. Warto poświęcić czas i dla chwil warto być. Jeśli wierzysz w swoje szczęście, musisz żyć tym cały świat. Jeśli pragniesz jeszcze więcej, podziel się, by innym dać. Jeśli wierzysz w swoje szczęście, musisz żyć tym cały świat. Jeśli pragniesz więcej, podziel się, by innym dać. Jeśli wierzysz w swoje szczęście, musisz żyć tym cały świat. Jeśli pragniesz jeszcze więcej, podziel się, by innym dać. Jeśli wierzysz w swoje szczęście, musisz żyć tym cały świat. Jeśli pragniesz więcej, podziel się, by innym dać. Jeśli wierzysz w swoje szczęście, musisz żyć tym cały świat. Jeśli pragniesz jeszcze więcej, podziel się, by innym dać. Jeśli wierzysz w swoje szczęście, musisz żyć tym cały świat. Jeśli pragniesz więcej, podziel się, by innym dać. Powiedz, Bogdan, gdzie my jesteśmy teraz? My jesteśmy na takiej stałej ekspozycji tu kopalni Królowa Luiza, gdzie prezentujemy z jednej strony historię, te eksponaty gdzieś wydobyte pod ziemią, no i taką chociażby jak tutaj ta stalowa nasza bestia, ten kompresor, czyli tak i historię, i współczesność kopalni, ale z akcentem na tą historię, zarówno dotyczącą ludzi, którzy tu pracowali, jak i właśnie maszyn, urządzeń,
którymi się posługiwali pracując pod ziemią. A czy jest taka szansa, że w razie jakichś kłopotów to taki kompresor może też podać powietrze na dół dla górników? Znaczy się, jest taka szansa w przypadku jakiejś tragedii, jakieś wyrobiska zostały zawalone, nastąpiło tąpnięcie, jakiś zawał, no to do dnia dzisiejszego praktykuje się, że rurociągi sprężonego powietrza, które w normalnych warunkach zasilają maszyny, urządzenia pod ziemią, awaryjnie wtłacza się to powietrze do tych miejsc, gdzie potencjalnie ten górnik może się znajdować, żeby mógł czymś oddychać, bo ta normalna wentylacja w tym momencie już nie funkcjonuje. A czy dało się na przykład górnikom wysłać muzykę na dół, żeby im się lepiej pracowało? Znaczy się, raczej tego nie praktykowano. Muzyka to był kanarek, co najwyżej w tych dawnych czasach to w klatce kanarek śpiewając mógł górnikom umilać czas pracy, ale miał praktyczne zastosowanie pod ziemią. Kanarek? Tak, Jakie? wykrywacz gazów swoisty. Kanarek, pierwsze gazy, które pojawiały się w kopalni, w tych jeszcze płytkich kopalniach, to był dwutlenek węgla, gaz cięższy od powietrza, duszący, zalegający przy spągu. Kanarek niesiony w klatce, to był ten wykrywacz gazów. On miał prędzej od górnika stracić przytomność, ostrzegając go niejako o zagrożeniu, dając szansę na ucieczkę. No tak. A my wam teraz posyłamy naszego kanarka. Powróćmy tam, gdzie dzień marzeniem był, a uśmiech twój jak wiatr przeganiał mgły. Gdy serca nasze biły wspólnym rytmem, nie martwiąc się tym, co przyniesie nam dzień. Kiedy szare dni nadchodzą czasami, me serce w podróż dziś zaprasza Cię. Popłyńmy razem znów choć raz na wyspę marzeń, na skrzydłach naszych wspomnień i szczęśliwych dni. Niech nas otoczy tęczą nowych, pięknych wrażeń, by nam już nigdy razem tu nie było źle. W prezencie chcę Ci kolorową tęczę dać. Niech bajkę zmieni nasze noce i dni, byś już na zawsze ze mną szczęśliwa była i zapomniała, co to są smutku łzy. W podróż zabiorę Cię dzisiaj cudowną, tam wróci miłość i szczęśliwe sny. Popłyńmy razem znów choć raz na wyspę marzeń, na skrzydłach naszych wspomnień i szczęśliwych dni. Niech nas otoczy tęczą nowych, pięknych wrażeń, by nam już nigdy razem tu nie było źle. Popłyńmy razem znów choć raz na wyspę marzeń, na skrzydłach naszych wspomnień i szczęśliwych dni. Niech nas otoczy tęczą nowych, pięknych wrażeń, by nam już nigdy razem tu
nie było źle. No i bardzo radosna piosenka. Taki bardzo radosny to był kanarek nasz. A co się działo z tymi biednymi, przyduszonymi kanarkami? No trzeba je było zreanimować. No i jak? Górnik Kotem? kotów nie było na podorędziu, usta dzióbek to nie jest właściwy kierunek. Kanarka reanimowano razem z klatką. Górnik tą, Klatkę też trzeba było no, reanimować. razem z klatką. Wyobrażamy sobie, to jest klatka, Tak. ta żaróweczka w środku kanarek. Kanarku, bidulku. Tak jest, górnik wybiegał w bezpieczne miejsce i robił kanarkowi tak. W tej klatce. Karuzelę, taką śląską karuzelę. Śląską karuzelę. Siła odśrodkowa wciskała tego ptaszka w jedno miejsce tej klatki, nie łamał skrzydełek, nie tracił piórek, a jednocześnie dzióbek otwarty i taka mechaniczna wentylacja, jak mówi młodzież. Albo zatrybił, albo nie. Nie wiem, co się jutro zdarzy, co przede mną los ukrywa. Wiem, że miłość ma do ciebie jest najszczersza i prawdziwa. Dwa warkocze w jeden splotę, tak mnie pierwszy raz ujrzałeś. W błękit nieba się ubiorę, taką mnie zapamiętałeś. Wszystkie noce będą nasze, wszystkie nasze dni, w swej miłości zatraceni, razem ja i ty. Kocham, woła serce moje, niech usłyszy świat. Razem szczęśliwi we dwoje, tylko ty i ja. Razem szczęśliwi we dwoje, tylko ty i ja. W pamiętniku zapisane najpiękniejsze słowa twoje. Czterolistna koniczyna to na dalsze szczęście moje. Dzisiaj los mój się odmieni, w myślach zawsze cię kochałam. To spojrzenie najpiękniejsze, takim cię zapamiętałam. Wszystkie noce będą nasze, wszystkie nasze dni, w swej miłości zatraceni, razem ja i ty. Kocham, woła serce moje, niech usłyszy świat. Razem szczęśliwi we dwoje, tylko ty i ja. Razem szczęśliwi we dwoje, tylko ty i ja. Wszystkie noce będą nasze, wszystkie nasze dni, w swej miłości zatraceni, razem ja i ty. Kocham, woła serce moje, niech usłyszy świat. Razem szczęśliwi we dwoje, tylko ty i ja. Razem szczęśliwi we dwoje, tylko ty i ja. Koncerty Teresy Werner.
26 maja Żnin, Żniński Dom Kultury. 1 lipca Chodzież, Amfiteatr Miejski. 21 lipca Żywiec, Amfiteatr pod Grojcem. Koncerty Teresy Werner i Gorana Karana. 31 maja Częstochowa, Klub Politechniki. 1 czerwca Warszawa, Ośrodek Kultury Arsus. 2 czerwca Kielce, Wojewódzki Dom Kultury. 3 czerwca Łódź, Teatr Dom. Młodzi chłopcy bardzo tutaj pracowali w kopalni. Też orzełek, nietypowa rzecz. No, nietypowa rzecz, ale było w historii polskiego górnictwa taka dekada, kiedy w kopalniach pracowali żołnierze górnicy. To byli młodzi chłopcy, którzy z jakichś powodów władzy ludowej podpadli i oni byli wysyłani do wojska, ale to wojsko polegało na pracy w kopalni. Nie, że jako cywil pracował, tylko skoszarowany i ten jego poligon to był na dole pod ziemią. Mówiło się, że pracuje na froncie budowy ludowej ojczyzny. Bez ciebie świat cały traci smak, nic nie ma sensu. Choć staram się, nie zapomnę cię, jesteś w moim sercu. Nie wiem, co będzie dalej, bo czas nam ucieka. Tak dawno cię nie widziałem, a jednak wciąż czekam. Gdzie jesteś teraz, sam już nie wiem. Ja przecież kocham tylko ciebie. Tak bardzo tęsknię i w dzień i w nocy, we śnie wciąż widzę twoje oczy, choć brak mi tchu. Czekam na cud. Gdzie jesteś teraz, sam już nie wiem. Ja przecież kocham tylko ciebie. Tak bardzo tęsknię i w dzień i w nocy, we śnie wciąż widzę twoje oczy, choć brak mi tchu. Czekam na cud. Dlaczego dziś nie macie przy mnie takiej chwili? Ja myślę, że los tak po prostu się pomylił. I chociaż świat pędzi przed siebie, ja wciąż stoję w miejscu i nie wiem, jak mam żyć bez ciebie. Jesteś w moim sercu. Gdzie jesteś teraz, sam już nie wiem. Ja przecież kocham tylko ciebie. Tak bardzo tęsknię w dzień i w nocy, we śnie wciąż widzę
oczy, choć brak mi tchu. Czekam na cud. Gdzie jesteś teraz, sam już nie wiem. Ja przecież kocham tylko Ciebie. Tak bardzo tęsknię i w dzień i w nocy, we śnie wciąż widzę Twoje oczy, choć brak mi tchu. Czekam na cud. Płyta dzisiejszego odcinka. A to są młoty pneumatyczne napędzane powietrzem z tej maszyny. Dokładnie, także takie młoty zasilane sprężonym powietrzem służyły do urabiania skały węgla. Proszę bardzo, można sobie spróbować. O, Pięknie. No ale to trzeba było mieć krzepę w ręce. trzeba było mieć i to jeszcze nie są te największe. Jednocześnie dzisiaj są i... Konkret. A te wiertła to były podpinane do tego, czy Nie, czy to nie? były do wiertarek, te wiertła służyły do wiercenia węglu. W węglu. Tym można sobie było i kamień czasami, i węgiel rozkuć, a to typowo do wierceń pod otwory, pod materiał wybuchowy, pod otwory strzałowe. Także takim ślimakiem był ten zwierciny odprowadzane, a to typowo do kruszenia, do takiego urabiania. Czy tobie zostało jeszcze trochę dynamitu? Masz tak na czarną godzinę? Nie mam. Te procedury nie są takie proste, żeby... Legendy różne krążą na ten temat, ale to jest jednak dość rygorystyczne, a w dzisiejszych czasach to o 6 rano by mógł ktoś zapukać. Rozumiem. Byle nie takim młotem. Po co mi diamenty, po co drogie perły? Skromny jest majątek mój. Wszystko co posiadam, to jest mój talizman i czerwonych ten korali sznur. Czerwony korali sznur, noszę przy sobie go tu. To talizman, co szczęście niesie nam. Dla Ciebie i dla mnie go mam. To talizman, co szczęście niesie nam. Dla Ciebie i dla mnie go mam. Nie mam góry złota, a ze wszystkich bogactw ja korale tylko mam. Dam Ci ten talizman, miłość Tobie wyznam. On przyniesie teraz szczęście nam. Czerwony korali sznur, noszę przy sobie go tu. To talizman, co szczęście niesie nam. Dla Ciebie i dla mnie go mam. To talizman, co szczęście niesie nam. Dla Ciebie i dla mnie go mam. Czerwony korali sznur, noszę przy sobie go tu. To talizman, co szczęście niesie nam. Dla Ciebie i dla mnie go mam. To talizman, co szczęście niesie nam. Dla Ciebie i dla mnie go mam.
Mój chrzestny jest górnikiem, już teraz emerytowanym i dostał taką szablę właśnie jak odchodził. No, szabla, a w zasadzie szpada górnicza to było takie honorowe wyróżnienie dla górników, podkreślające to, że ten zawód od zarania, nawet dla osób niskiego stanu, ubogich, ale wolnych. Stając się górnikiem, okoliczny chłop stawał się człowiekiem wolnym. Już nie podlegał odrabianiu pańszczyzny, no bo kto kiedyś nosił szablę? Żołnierz, szlachta, arystokracja, to był atrybut. I to, oficerowie. Także górnik był człowiekiem wolnym, no, pracując gdzieś tam głęboko pod ziemią i takim zewnętrznym atrybutem tej wolności to były te honorowe szpady jako odznaczenia nadawane na ogół tam Za zasługi, za ciężką pracę. za ciężką przed odejściem. Ale na widzę też, że emeryturę. piękne wąsy tutaj mieli panowie. No, wąs to atrybut męskości. Kiedyś tu gołowąsy to był ktoś bardzo młodziutki, nieopierzony, szanujący się górnik. To Piękny wąs. wąs. Sławomir, a ty co zrobiłeś? Ja teraz promuję nową piosenkę Sławomira Ty mała znów zarosłaś. Ty mała znów zarosłaś, mała znów zarosłaś, zapachniałaś, zajaśniałaś tak jak wiosna. Ty mała znów zarosłaś, mała znów zarosłaś i do tego ja znalazłem w tobie osta. 2 dekady walka trwa, kosił ojciec, koszę ja, ale przyznam szczerze, lubię tę robotę. Najważniejszy dziarski duch, silny, pewny, mocny ruch. Skoszę teraz, a zagrabię sobie potem. Ty mała znów zarosłaś, mała znów zarosłaś, zapachniałaś, zajaśniałaś tak jak wiosna. Ty mała znów zarosłaś, mała znów zarosłaś i do tego ja znalazłem w tobie osta. Radę wszystkim dzisiaj da moja kosa 4, 2, 3 koniki i cóż więcej można chcieć. Wszystkie pędy słabe, chore potraktuję sekatorem. Piękny trawnik dzisiaj mała będziesz mieć. Ty mała znów zarosłaś, mała znów zarosłaś, zapachniałaś, zajaśniałaś tak jak wiosna. Ty mała znów zarosłaś, mała znów zarosłaś i do tego ja znalazłem w tobie osta. Przyznam szczerze, że mam wprawę i przeczochram ci murawę. Długość trawy idealna na 2 palce. Kretowiska w zieleń zmienię i posypię je nasieniem, a na koniec cię przejadę moim walcem. Ściana sterownicza rozdzielni. Tutaj rozdzielało się napięcie, na ogół wysokie napięcia 6000 V na poszczególne rejony kopalni. Żeby bezpiecznie, no to wszelkie czynności wykonywano na zewnątrz. Te urządzenia, które z tej strony były sterowane, znajdują się za tą ścianą, żeby ten górnik elektryk był w bezpiecznym miejscu, zabezpieczony na wypadek jakichś tam nieszczęśliwych zdarzeń. I tutaj jakby każdy zegar jest do czego innego? Tak, tu jest opisane, co jest z jakiego dopływy z elektrowni, co zasila, jaki rejon, jakie urządzenia, jaki rejon pod ziemią czy na powierzchni kopalni. I no też takie strategiczne miejsce na kopalni z punktu widzenia pracy pod ziemią. Czyli rozumiem, że takie miejsce błędów nie wybaczało. Nie, tutaj nie było lekkich wypadków, tylko ciężkie. Jeżeli jakaś procedura nie była zastosowana, zawiodła, to nie było lekkich wypadków sam. Tak jak moja żona. Tak, dlatego wejdźmy, zobaczmy. No halo. Wow! No i bardzo dziękuję serdecznie.
Teraz Idziemy zasterujemy na napięcie. Dobra, Zasterujemy zapięcie, tak. Kochanie, na pamiątkę naszego wspólnego życia pragnę Ci dać coś niepowtarzalnego. Jedną z tych cudownych, tańczących na niebie gwiazd. Jedną z gwiazd, co Twoje imię ma. Tej nocy oddam Ci, ona nam wieczną miłość da. Widzę to i jestem pewien, jak nad głową, wysoko w niebie, tajemnice szczęścia skrywa świat. Czuję to i jestem pewien, że to Bóg mi zesłał Ciebie. Za to Mu dziękuję tyle lat. Ja to wiem, na niebie milion gwiazd, a jedna z nich to ta, co szczęście daje nam. Jedną z gwiazd, co Twoje imię ma. Tej nocy oddam Ci, ona nam wieczną miłość da. Tylko my po wielu latach, gdzieś na krańcach tego świata, odnajdziemy siebie pośród wielu gwiazd. Tylko Ty, bo wierzę w Ciebie, na tym przewspaniałym niebie będziesz świecić nawet 1000 lat. Ja to wiem, na niebie milion gwiazd, a jedna z nich to ta, co szczęście daje nam. Jedną z gwiazd, co Twoje imię ma. Tej nocy oddam Ci, ona nam wieczną miłość da. Ja to wiem, na niebie milion gwiazd, a jedna z nich to ta, co szczęście daje nam. Jedną z gwiazd, co Twoje imię ma. Tej nocy oddam Ci, ona nam wieczną miłość da. Ja to wiem, na niebie milion gwiazd, a jedna z nich to ta, co szczęście daje nam. Jedną z gwiazd, co Twoje imię ma. Tej nocy oddam Ci, ona nam wieczną miłość da. Koncerty Teresy Werner. 26 maja Żnin, Żniński Dom Kultury. 1 lipca Chodzież, Amfiteatr Miejski. 21 lipca Żywiec, Amfiteatr pod Grojcem. Koncerty Teresy Werner i Gorana Karana. 31 maja Częstochowa, Klub Politechniki. 1 czerwca Warszawa, Ośrodek Kultury Arsus. 2 czerwca Kielce, Wojewódzki Dom Kultury. 3 czerwca Łódź, Teatr Dom.
Niestety, Sławomir, złego diabli nie biorą. Zapraszam. To może my nie wchodźmy. Jak to pięknie powiedziałeś, kopalnia Edisona. Tak, taka stała ekspozycja u nas na kopalni i prezentujemy, jak to właśnie sterowano niskimi napięciami, te wysokie napięcia w takim miejscu jak tu. Przed chwilą byliśmy tam za ścianką, wykonując pewne czynności na zewnątrz. Powodowano zasilenie odpowiednich rejonów kopalni prądem. Główne zasilania tam na tej ścianie frontowej to są te systemy A, systemy B, dwa niezależne źródła prądu, no ale rozdzielenie na poszczególne miejsca kopalni, na te poszczególne rejony odbywało się już tutaj na tych urządzeniach olejowych. Tu mamy takie zasprzęglacz, tutaj takie kowadełko, wchodziło, ten obwód się zamykał, to wszystko odbywało się w oleju. Tutaj Czyli mamy, co, olej był do tego poziomu? Znaczy olej był jeszcze wyżej, nawet dotąd. Cała ta, tutaj to urządzenie było wszystko utopione w oleju, bo rzeczywiście to wyglądało tutaj tak. Na zewnątrz myśmy tutaj tylko sprawdzali ten olej, a tu jest pokazane jak to tam się zasprzęglało. Iskra przeskakiwała, bo to było tutaj to niebezpieczeństwo. Mówi się tak średnio 1000 V napięcia, centymetrowa iskra może nastąpić przeskok. Tu jest 6000 napięcie, czyli ten przeskok jest 6 centymetrów, więc żeby to bezpiecznie, to górnik elektryk był za ściangą, sterując stamtąd, wykonywał określone czynności. W takim oleju dałoby się coś usmażyć? Podejrzewam, że na pewno by się dało usmażyć, tylko właśnie najczęściej elektryka. Kiedy pierwsze gwiazdy zgasną, zegar nam odmierzy czas. Z Twoich ramion, mój kochany, przejdę w swój samotny świat. Kad na nebu sunce sine I kad stanem ja pred zid, za slobodu ja ti ginem, zato nemoj suzet. Tu no llores mi querida, tu no llores por favor. Eres alma de mi vida, eres todo mi amor. Tu no llores mi querida, tu no llores por favor. Eres alma de mi vida, eres todo mi amor. Ti ne plaći, dušo moja, što je ovo zadnja noć. Nek me tješi ruka tvoja, ja u zoru moram poć. Zabierz z sobą moje serce, razem z Tobą wróci znów. Wszystkie dni, gorące noce, tyle najpiękniejszych słów. Tu no llores mi querida, tu no llores por favor. Eres alma de mi vida, eres todo mi amor. Tu no llores mi querida, tu no llores por favor. Eres alma de mi vida, eres todo mi amor. Nek me vode, nek mi sude, kad sloboda moj je grijeh. Nek u duši spokoj bude, kad na usni zamre smijeh. Twoje słowa w sercu schowam, łzy uchwycę w dłonie swe. Na rozstaju dróg przysiądę, gdzie odeszło serce me. Tu no llores mi querida,
kochani, to już wszystko, co przygotowaliśmy na Śląskiej Karuzeli w tym tygodniu. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia! zobaczenia.